Ya, kembali lagi dengan saya. Mari kita buat tutorial cara membuat Nustart. Pertama-tama kita buka Pixel Lab. Ya, tunggu Pixel Lab, saya lagi lemot. Kembali lagi ke sini. Pilih bagian putih. Oke. Tambahkan teks, edit. Oke. Terserah tercantum nomor yang bagaimana. Setiap ujung dikasih spasi, diperbesar hingga full. Lalu pilih font. Teks ini fontnya Demoniset. Pilih stroke, tebelin dikit, pakai emboss juga bisa, dan diperkecil sedikit. Karena saya lagi kehabisan tekstur, jadi kita pakai gradient. Lanjut, tadi sampai di mana ya? Oh ya, sampai gradient. Mari kita buka gradient. Kayaknya stroke-nya kurang, baru ditambahin dikit, sampingin lagi dikit. Maaf, saya cuma bikinnya sederhana. Bisa di sini kunci agar tidak goyang-goyang. Kembali, writing text, edit, ketik nama kalian. Nanti jangan nikel ya, terserah apa, yang penting bukan kayak nama gue. Font lagi bisa, my font, ya, Pepsi PL, apa saja di situ yang kalian ingin pakai, silahkan, saya nggak urus. Santai-santai. Air strike juga bagus, ini saja. Radar Crusader bagi Anda yang memiliki, silahkan gunakan. Lalu buka stroke lagi, hitam, jenis yang warna kuning, jenis colornya warna kuning ya, agar menyesuaikan diri sama temannya. Nanti kalau gue sudah buat akun YouTube, jangan lupa subscribe. Ini kembali ke sini, datang B. Lalu jenis transparan, jenis save as image, save to gallery. Sudah tersave, kembali dan detik ini. Salah, hapus saja. Di sini jenis gambaran tambah from gallery, jenis yang tadi ini perbesar dikit nggak apa-apa, bisa. Lalu tambah stroke saja agar lebih bagus. Terus stroke-nya situ mau warna apa? Begini bagus ya? Ya silahkan. Terlalu tebal, kecilin dikit ngapa? Ya, di sini ini jadikan bayangan aja. Ntar kita copy, bukan ngopi ya, copy. Ini opacity-nya diturunin sampai segini, di save, lalu ulur, cari copy ya, sedikit. Maaf ya, saya cuma bikinnya sederhana agar lebih gampang. Opacity-nya di sini ditambah, save, lalu pilih ya, mungkin warna putih aja bagus ya. Jenis BG-nya warna hitam, biar lebih bagus dikit ya, dan di save.
ditunggu karena ini lama. Ya, sudah.